accíl. Mosolan, añárar decór mazé guinda córo asé dé. Mosolan, báziyoré biya goijjé dóro, cúndor bázi no, tarilla, uggwá maincóre zone dudu dhake, kúilla dhake, tar baade asé bodda dhake, ói ítara zeré faibo íte biya goijjé. Biya gorí baade ú emottale óur ói giyé goi, óur zettú óiye íbattú, zamaittú óuroré ki dhaka foribó? Ú age bodda dhakito dé, kúilla dhakito dé, raádi. Buijjó né ki hoiyí? Dudu dhakito dé, raádi. Óde, óde íte biya gorónor baade óuroré dudu dhake. Honó háraj nái. Iín añárar decór estelahat, mustalahat. Kintu noone nosobor etebare ibá añár báiye hoi no faribá óuroré. Óuroré óur hísabe etebar gorá foribó. Endilla bouwe zamaire ibá añár zamai endilla etebar gorá foribó. Kintu tuñí ziyán kúilla dhahor, ziyán dudu dhahor, ziyán bodda dhahor, iín decór mustalahat hísabe, muháwara hísabe hoódde. Yíanor duara honó háraj nái. Kiyal goijjó né ze? Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif or mazé formar, "ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله." Allah hoódde ki, tuáñra ekzon arekzonoré dhakiba de nosobi tuáñr ricta ziyán asé. Buijjó né hotá? Masalan, uggwá fuaré faillé dóro, ezzone faillé, lalon falon goijjé, dhoóñr goijjé. Toi fua íbaye zibáye faillé, íbar ki baf dhaibó? No, zibáye biyaiyé íbar baf dhaibó de. Íbare lofzó baf hoiléyo íne ene ehteram hoódde. Nosobor etebare no, nosobor etebare no. Kiyal goijjó né ki? Nosobor etebare asóli baf zibá asé íbare baf hoó foribó. Yíayo nosobor etebare tuáñr zamai íba. Kintu ene uggwá decór muháwara hísabe maincé hoóde etebare hoóidde, toi bouwe kúilla dhaki dibar honó háraj nái. Kintu nosobor etebare dhaki no faribá. Kiyal goijjó né, yián beci kiyal gorá foribó. Tolla Allaye beci karfi diye, yián mazé, "ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله." Acá gorí yián mosola wadeh foriskar. Hozrot Zaid ibn Haris ibá Rosul sallallahu alaihi wasallam faillé, dhoóñr goijjé, bekkúne hoódde ki, Muhammod ibá Zaidor baf. Allaye Kuran Córif ayat nazil goijjé de, rod goijjé de. Muhammod ibá Zaidor baf no. Kiyal goijjó né ki hoiyí? Etolla tuáñra hísab goitté, yáni há, ze honó muamalat, lenden, hár ciz bafor mikká nisbot goríba. Illa tuñí zubane kúilla hoó, mazi hoó, bodda hoó, iín añárar decór mustalahat hísabe hoó de. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.